Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˍ ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 7. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ chaw yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. လူမှာအမျိုး ကြက်မှာအရိုး. Chaw ceuˬ k'o, chaw k'o awˬ hk'euˇ aꞈ laˬ ve ceˇ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'euˇ aꞈ laˬ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, htawˆ g'aˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hk'euˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htawˆ puiˉ ve hkui kuˇ hehˇ ve awˬ hk'euˇ htaˇ htawˆ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ htawˆ puiˉ ve awˬ hk'euˇ maˇ heˆ k'o maˇ htawˆ puiˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ti ve hk'a ve awˬ yanˇ, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, maˍ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve maˇ maˍ ve awˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ k'o, tawˆ la ve awˬ cehˬ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˍ biˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'a g'euꞈ tuˬ ve aꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ sheˍ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ huˉ yeˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve lehˬ, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve awˬ yawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve co ha teꞈ ve k'oˆ ve chi daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve ceˇ, maˍ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ daꞈ ve, maˍ ve, biˇ ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 12 maˬ, Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui awˬ pon miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ meh-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ leh, ha k'aˉ puiˉ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'euꞈ yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ ve G'uiˬsha geh nawˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la yaˇ gaˬ peuˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ nawˬ hui geh laˬ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ haiˬ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ leh, haiˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a g'euꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui heˍ leh g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, nawˬ hui-aˬ, haiˬ ve awˬ yawˇ sheˍ ve pa taw haiˬ ve htaꞈ g'a g'euꞈ chehˇ ve, chi pa taw daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ nyiˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve sheˍ ve pa taw g'a g'euꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ pa haˉ htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve awˬ yawˇ htaꞈ yawˇ huiˉ nehˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha hkeu piˇ leh, G'uiˬsha Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'aꞈ k'oˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ shiˍ htaꞈ yawˇ hui g'a g'euꞈ taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'aꞈ k'oˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ huiˉ nehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ na ve hk'e k'o, Eˍdenˍ hko hk'aw lo yawˇ huiˉ nehˬ g'a tawˆ e tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maw maw gaˬ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a g'euꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ hk'oˆ shu ve awˬ hpawˇ htaꞈ suh tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh te ve htaꞈ pa taw, awˬ yawˇ chi ve htaꞈ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haˉ chawˇ te leh g'a taˍ ve yaˇ paˍ chi naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo suh ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ miˇ ma maˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ leh tiˇ pehˍ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ awˬ to pui kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, mawˇ la-oˬ kaꞈ awˬ yaˇ paˍ tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ g'a hpaw toˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ taˍ ve Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ geh taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve hpehꞈ la ve le. Yawˇ awˬ lawˉ peu maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ taˍ ve pa taw yoˬ. Yawˇ awˬ lawˉ peu maˇ heˆ ve htaꞈ te ve pa taw, yawˇ g'a hkanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ ve tiˉ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi te-a k'o, maˇ maw maw gaˬ k'o, chi ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ g'a te taˍ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ? Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve k'oˆ ve chi ve a, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve aꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve awˬ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve yaˇ suhˍ chi g'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˇ ha shehˆ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ la chaw maˇ la tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo ca peu chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ biˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh kuˬ tawˆ ve hk'aw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Baˍbuˍlonˍ chaw ca k'awꞈ bawˆ yuˬ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ htaꞈ te paˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu shiˍ k'ai ve k'oˆ ve chi ve a, G'uiˬsha hkawˇ a maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw, maˇ daꞈ ve kanˉ te ve pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ aꞈ sheˍ ve pa taw, g'a g'euꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kaꞈ yaꞈ piˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, nawˬ te ve awˬ ceuˬ lehˬ maˇ daꞈ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ geh lo gaˬ la tuˬ ve awˬ bon awˬ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ biˇ ve maˇ maˍ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ k'o, ngaˬ hui g'a g'euꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon maˇ g'a maˇ. Haiˬ ve htaꞈ te k'o, haiˬ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ taˇ sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'awꞈ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun k'oˆ ve, awˬ pon maˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a g'euꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ maˍ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ k'o, hk'aˬ ma sheˍ kaꞈ chi maˇ heˆ teˇ g'a g'euꞈ ve, daꞈ ve biˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ k'o, chi maˇ heˆ teˇ sheˍ kaꞈ shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui g'a sheˍ cawˇ ve awˬ yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ sheˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpu shi ca hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ kaˍ lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ leh maˇ peuˬ ve awˬ Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ htawˇ, maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ yawˇ maˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yawˇ maˇ te ve pa taw, yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Yawˇ leh yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˉ leh, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te piˇ taˉ ve hk'e k'o, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ maˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ yawˇ sheˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ te, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a sheˍ tuˬ ve awˬ yawˇ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aw lo ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ haꞈ pehˬ haꞈ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ve chaw cawˬ ve le. A ciˉ kaꞈ haꞈ maˇ g'a ve, a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, cawˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, K'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˉ hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ nyi bawˬ ve, nyi ma hk'aw nyi bawˬ ve maˇ g'a cawˬ piˇ, haꞈ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ g'a htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, nawˬ shu htaꞈ haꞈ k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve awˬ yawˇ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 30 pun 60 pun 100 pun haꞈ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a shiˍ tuˬ ve awˬ yawˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hui-e cawˬ k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ-e k'oˆ piˇ k'oˆ kaꞈ, jiˆ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ cawˬ ve pa taw yoˬ. I jaˇ ve g'awˇ caˉ yawˇ hui-e tiˉ loˍ ve ceˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ. Yonˍ ve maˇ la tuˬ maˇ loˍ, yonˍ ve uiˍ jaˇ tuˬ maˇ loˍ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ cawˬ ve, g'awˇ caˉ yawˇ teˇ maˬ hk'e hui-e ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, teꞈ chehˇ ve nyi ma, yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve awˬ yawˇ awˬ hk'aw leh, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, a ciˉ ceh tiˉ shiˍ ve chaw, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh shiˍ ve chaw, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ shiˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve, shu htaꞈ lawˬ piˇ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le, ngaˬ hui yehˬ k'aw hk'aw lo laˬ laˇ htaˇ le, haˍ ve g'awˇ ve chaw mawˬ k'o veuꞈ k'ai lawˬ piˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o caˇ tuˬ ehˉ piˇ ve laˇ, maˇ heˆ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ gaˇ ve laˇ, shu haˍ kuiˬ hpuˇ ve pa taw caˇ lawˬ la ve pa taw maˇ cawˬ kaꞈ, cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve laˇ. Piˇ gaˇ ve nyi ma piˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ ve ceh ceh, nawˬ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hpu teˇ hpaˍ tawˇ yaw daꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui ma hpu chi awˬ hk'aw leh, 50 ve, 100 ve, 200 ve, 500 ve, 1000 ve, 5000 ve, 10000 ve, chi hk'e te cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 200 paˍ leh 10000 paˍ awˬ tawˇ yaw daꞈ ve ceˇ. 200 paˍ k'oˆ ve, Oˇ hpaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ hk'aˬ shiˉ chi shiˉ bon yehˬ gaˬ ve ma k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 10000 paˍ k'oˆ ve chi, Oˇ, ngaˬ k'o bon yehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw. Ngaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ shu pyawˬ kuiˬ, shu pyawˬ caˇ kuiˬ, night club, KTV teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ gaˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ ngaˬ hui hpu taˇ keu ve teˇ hpaˍ 200 ve ceh keu ve ceˇ. A shu yawˇ ve taˇ pyawˬ te ve k'o, 10000 ve htaꞈ yehˇ baˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ ve, g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ ti teˇ kaˬ lo ngaˬ hui a ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve, chi pa taw awˬ bon a ciˉ ceh tiˉ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, i jaˇ ve htaꞈ nawˬ piˇ tuˬ ve laˇ, maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ piˇ tuˬ ve laˇ, nawˬ htaꞈ ma ve piˇ g'a le. Nawˬ ve hpu kuˉ piˇ hk'aw, nawˬ ve poˆ tehˇ hk'aw nawˬ hk'aˬ ma yuˬ k'ai taˍ ve le. Maˇ jaˇ ve htaꞈ piˇ tuˬ ve laˇ, i jaˇ ve htaꞈ piˇ tuˬ ve laˇ, chi ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, sheˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ ve ceˇ. A ciˉ ceh tiˉ piˇ-a k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ a ciˉ ceh tiˉ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve. Uiˍ jaˇ ve htaꞈ piˇ-a k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ti taˍ ve, ngaˬ hui hk'a taˍ ve, ngaˬ hui te taˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chehˇ haˍ cawˬ haˍ hk'e jaˇ laˇ? Nawˬ awˬ fuiˉ naˬ ve laˇ? Nawˬ awˬ tsuhˇ hpoˆ maˇ daꞈ ve laˇ? Nawˬ caˇ ve dawˬ ve shaˍ tiꞈ maˇ te ve pa taw, awˬ fuiˉ naˬ piˇ lawˬ ve leh awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ luˬ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ caˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ te-a ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ chehˇ sha chehˇ laˇ, nawˬ ha lehˬ chehˇ laˇ, nawˬ pyawˬ chehˇ laˇ, nyi hk'aˇ suh chehˇ laˇ, nawˬ maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te-a ve pa taw nawˬ g'a ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te-a ve chaw teˇ g'aˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'a dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te-a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'a dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw k'o awˬ hk'aw leh awˬ hk'eun aꞈ laˬ ve ceˇ. G'aˆ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ awˬ hk'eun aꞈ awˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ-oˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, sheˍ ve hk'a peu-eˬ g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, nawˬ te ve hk'a peu-eˬ nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui sheˍ-a veuˬ, ngaˬ hui te-a veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ. Awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui te g'a taˍ ve awˬ nyi maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ g'euꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a toˇ g'a yeˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a dawˇ nyi ve kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ nyi leh, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a shuˍ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve hk'e le teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo kanˉ te ve cuˇ yiˍ ca ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve, pfuhˇ toˇ sheh toˇ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw uiˍ la ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve leh, yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law leh coˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ piˇ g'a kaꞈ, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ dawˇ haˍ tcuh chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'o, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.